Hayi nina niyamangaza shame. Niyamangaza sana lam. Cabanga ukuthi country izawube ime ngeAfrica Dominic nendoda yakhe nana oyaka 94. uDominic owafika the first time uDominic is introduced kwi-podcast kaGugu Skhotheni esithi yena he's dating wealthy man. Tontone namazipho amade kubuzwa phaba usula njani isirhama. Ugqiba wathi unendlela yakhe tontone enqoka pha eqoka ithi into engayazibozi ndambona nje ndaqomba le ntombazana can never date kaloku abantu right. There is never a way for le ntombazana. Le ntombazana yayiphume the way ungakhona ibhulisha ulo mntana uIno Machiyane. Nisamkhumbulo uIno the first time ndibukela season 2 ka the way kungakhona uDominic efuna uba yibhuli pha efuna ubheka uIno into all corners because uIno was better than Dominic. Nina nikhalela into yoba uDominic ngokulahliwe indoda yaseBhayi. Number 1 Dominic ngecele iresearch kuthi aze kuthi abuze babanjani abantu baseBhayi before adate umuntu waseBhayi because thina suke eBhayi ngebuze thina before ayongena ku home ground wethu ayozenza clever phana. The next nje bebhuke zo Airbnb zakhe ethethe ngento ezininzi bekumele vele azenzile because xa ujonga yena ujonga umfana ayimechi. It does not matter into ye numbers ka Dominic ba uDominic uneziphi numbers, but one thing I know uDominic angajiva registering ecamko DJ izinhle, but still it does not change ba uDominic ungubani. Guys, siyathanda thina uzibhuti izinto sicinga ba umuntu ngenxa be attach nobani. You can never be ubani. Noba ungazi attach ungaza ngutyhale ngandlela zonke. You need to accept your fate. On top of that, when you accepted your fate, uzazi into bana wena uzodlalela kweyiphi indima. Unga act into ngeyiyo. That's why in the city Dominic they are so quick nobantu babajaja abantu ba athi I'm gonna buy iface zakho kwenu, I'm gonna fix that ceiling. Xa abantu bethi baniyazikhumba babe nimbukela uDominic. Hence I don't have Dominic in my lenduka one blog because abantu bafana uDominic abayifuni inyani. And when you speak inyani, they will rather block you instead of bave because but delusional. Nakulo relationship, I still believe in dobana there was no relationship. Or can you signs bezibona ba ayo relationship lena, but as Foster still. Hayibo guys. Kutheni niyandi disappoint ke nina nowadays. You guys niyandi disappoint all of a sudden. Because kaloku Dominic was never umuntu ucabanga ukusingathi singeni weekend icaba sazisela nzima ngokunotshwala bethu asizokwazi noba sasela usimamela uDominic sigaba singa kunzima no Facebook ngokuba ngokucaba uDominic hayi kanipheni abantu aba right ke better receive enye into ngasicela next usama ngoDominic nontontoni kuninsaviwa ngoDominic ongena substance. Yes, uDominic is well articulated ndiyamvuma. uDominic is right to fight a right cause for the LGBTQI whatsoever. Yonke into uyayenza kahle uDominic, yonke into right, umuntu right and mhlawumbe uyabhulishwa. But then again uDominic we need to dig deeper into about uDominic bengumuntu onjani guys, because zange sambona mna ndam hayibo hayi niyaphoxisa nina ngabantu. Umntana abantu unizomenza ubomi bakhe bubenzima lo waseBhayi. Nibe niwazi amadoda aseBhayi bangamadoda kanjani. uDominic ngecele iresearch aze kuthi abuze ba what's happening thini into, because uDominic benosibonisa ipictures angasibonisa ipicture umfana ehlafuna iDoritos ngathi uhlafuna umqeyoyo ngathi uqesho kaTyoki. No, sicela thina uDominic asibonise ipicture ephuzana nomfana, sicela uDominic asibonise ipicture belele nomfana, sicela ivideo belele nomfana. Not sibone uDominic esixelela into bakwenze kanti ngla relationship. Umna all of my exes nditsho abandani sithetha ngabo abantu base TV intoni I have every hide ziku hide apha kulo iPhone 17 wam zikhona ziku hide zivulwa ngentoni ngeFace ID yam. That's why ndingakwazi ureference ndithi hayi ke nankubani nangu ABNC lo bendithetha ngaye yena akanayo yelonto. Hayi guys sana ayi singoba se ndiyazi zabe ngwaseDori lo ndonqena obiza ezinye indawo ezibhadlileyo because kaloku abanye abantu bazavele bacapha ngeendawo zabo. Asingoba seDori lo sonke okanye eDori Nkham. Cela uDominic zaca aphole athi ice cream bakuzayitya ayosela into ayiselayo nobusele icrackling okanye usele ntoni abe right because usaya komnye next usezawunyiswa ngomnye next. Call omnye next omlindeleyo because ingxaki ipace zengayo you can never close exposure ku social media. I don't care
the problem about people, most especially abantu abagay, bayang bangxa babonisa ikhathi zabo way before kwi-poker face abakwazi uyidlala. They just expose ubomi babo because bafuna uwina, yabo, and bafuna ukompete namantombazana at the same time, of which abanye babo they truly compete namantombazana, of which you can't compete with namantombazana, yabo. And ke une-success yakho xa successful, you don't have to be loud about it. Just keep quiet, keep it moving. So uzongxolela abantu apha uxela uba uzobakhela ifacetire ubathi ntoni kodwa wena uzofacetire khange uzikhe kokwenu uzongxola ekwi-social media uzothengela abantu iteki kodwa ukhazini wakanganazi hayi guys niyahlazisa nina man. And mina ngasenindincede ngento eyi-1 nimxelele nithi ba rest Dominic. Babi i-relationship yakho yokuqala le, you probably gonna find another one because unazi sendana baza kuphinda. As long as uzodlalela Nelson Mandela Bay baza kunyisa veri, ndifuna bakuphinde. And on top of that, stika phakokwenu, hlala ba kwi-home ground yakho okanye uhlala beJoburg. Find yourself indoda ezobe ilapha eJoburg ingenaxesha lakho. But most people nengxaki imovies ziyayibhuda. You can't uze ku-social media sozixela into yoba wena unguwe. No, akwanjwe njalo emtyolweni. Sana lam ndithi noba kuthiwa uzelwe i-magistrate, uzelwe ngudokotela wengqondo, i-neurologist, noba ungathini umjolo uhleli uzawuhambilisha everybody, uhambilishe zonke iimofi ezikuTikTok. Khomofi ibingakhali biyi-pandemic, epidemic, into enzima esisuka kuyo yemofi silahlwa ngamadoda wazo because amadoda beyoleqa numbers. Because imofi ziyalithanda uthando, imofi zifuna uappreciatewa, imofi ziyamthanda umuntu ozawuthetha le nto ziyifunayo. Of which abantwana abaninzi balahlekile, bathatha amadoda wabo babasa kwi-metro, babathatha amadoda babasa kwi-SAFTA. Xa kubuzwa ii-outfits ungafike imofi ithungele isekurhert indoda yathungelisa yathini yenza zonke izinto. Imofi kudala ziyenza izinto ezinkulu. Guys, even uSomizi naye, Somizi esimaziyo, Somizi has better thoughts about uMohali, but still nalapho Somizi watsha wafunda, yabo. That's why ngoku uSomizi ungasoze umbone accessible to anyone. Soze ungasoze uve ngokuba ujola nabantu uSomizi because utshe kaninzi, and wayengaqala ukutsha utshe 30 times. Kubekho okhaya dladla nabo bayoconsola uDominic. I don't understand babayomconsolela ntoni because bachile nabo. Why bangamyeka atshe naye? Makatshe, kuchiwe, kuyachiwa. Akho umuntu ongatshiyo. No sister wami uchile, no mama wami wayechile, no makhulu wami watsha. Akho umuntu ongazocaba kuzomiwa apha i-country izomela loo nto. Mabatshe, makuchiwe, sizawutsha sizawubheka phambili. Get away, man, key. And to add more, I'm going to be very sensitive about this indaba ye-GBV and violence. uDominic is not tolerant nalondo. Number 1, I would like to believe into yobana uDominic by now ngeba uzibonisile at least snaps or videos, because people abasuka kwinto ye-abusive relationship, they do show evidence into yobana because they keep izinto just in case into zibashubele at the later stage. We haven't seen even one picture ebonisa uDominic edumbe bokoboko ehokubuso. But uDominic nyamaza uDominic, guys, uDominic ndiyamtrust mna when it comes ba i-character yakhe une strong personality. Ewe noba ungaba ne-strong personality, you can still be abused. I'm not saying into yobana you can never be abused in a strong personality, but abantu abanjena they are too wise enough into yoba agcine ubufakazi obuqoshiwe. Bupho bakhe ubufakazi uDominic asibonisa uba wayetyhalwe nyhani wobetheka. Like kaloku sinefone, guys, you take a picture xa ubuya esibhedlele, uyayithatha ipicture uyigcine noba uyi-archive or mhlawumbi ingene ku-iCloud wakho. But then again xa zikushubela ukwazi uveza ubufakazi, hence ngoku amantombazana ekwazi ukuveza ubufakazi obuqoshiweyo sekuphele 10 years because of intoni iCloud. So guys, sanungxama ngokupenika, kanirelaxeni nimamela amacala and sanubapenikela. But mna ndithi andithi umfana wrong uyo right okanye utheni, but ndithi uDominic uyayithanda iCloud, and ke ngoku hayi sis man, fuck off. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangu Xoli utleba at uDominic Zaqa uthi hayibo akusuwe lo wafika ku podcast yaGogo Scotsini, the Venting podcast, watshela abantu ukuthi wena ujola nema adotsa la nemali.
sakubuka sabona ukuthi udicambela nje manga. So uyasho ukuthi udemonic nje udelusional. Asikeleni indzaba yokuthi lo mfana omncane ngokweminyaka yena bekumele abone mani ngokuthi lo mfana akasiyo i-type yakhe, nangokuthi futhi lo mfana akayifaki i-effort. Ma-signs they were there, but yena wachuza kwenda njani nguFoster. Uthi noma angahlala nabo DJs inhlahlale nabo bani ngeke atishintshe who he is. Akakhulume nje iqiniso. If afuna usinike evidence, asinike evidence le solid levakalako la mhlambe yena ama pictures alo mfana abaqabulana or basembedeni, because what like she's giving us right now, it doesn't make sense. Sikhomba ama-video umfana uhlafunela ama-Doritos, umfana uthi cleanela iphule, yonke lento leyo thini siyithini siyendeni, because that is not evidence enough. Umfana makaphika akasajole nawo kwenteke vela akakazi. So uyasho nje xoli ukuthi uDominic udlala nje ngebantu. And I'm even laughing because I remember that interview very well. Abekasho khona ukuthi yena udejolela nemadodza lane ching. But anyway, I guess Dilo di change it. Please do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.